Di suatu hari tanpa sengaja aku bertemu dengan si dia, gadis manis bermata indah, senyumnya lucu selalu ceria. Ketika mata ini memandang, aku terdiam, jantung berdebar. Aduh, suntuk banget dah gua dah hari ini. Untuk RT kagak ada. Gua ke hutan kota aja dah, nyari yang bening-bening. Pokoknya gini dah, yang bening dah. Waduh bang, remnya bro. Enggak. Parkirin dulu bang. Ayo udah parkir bang, udah. Gua lagi pusing. Udah lama lu lo? Udah. Bang hari ini? Hah? Cari suntuk. Sorry nih, aku apa ya? Lupa gua. Ya bang, gua lu main sedot bae bang. Lu nggak tawarin. Minum juga nggak apa-apa lah. Kita jalan-jalan yuk. Cari yang bening-bening. Yang bening-bening apa? Air. Sedot bang, bukan. Cewek lah. Cewek. Yang ini. Iya. Boleh nih. Duh, ini kacamata ganggu bae. Ya ilah ilah. Kira-kira anak ngeliat nggak ntar? Ada, jangan ngomongin anak bang kalau di sini mah dah. Itu kan kita muda lagi dah. Udah ABG lagi dah. Kayak bikin gelo. Udah yuk. Kota gitu. Boleh. Kali aja banyak cewek bening di sana. Ya nggak? Gitu, ya kan? Kita godain. Pokoknya kalau ada yang bening buat saya bang. Gadis manis bermata indah, senyumnya lucu selalu ceria. Ketika mata ini memandang, aku terdiam, jantung berdebar. Di bawah pohon-pohon yang rindang, anganku terbang. Iya, jauh nih. Mana nih cewek nih bening? Wah, cewek, ada dua, pas banget ya. Gua satu, Le. Ya, iya. Pokoknya gue yang godain dulu aja dulu ya. Gua dulu, lu belakangan. Wah, yang paling muda. Lu ngalah dah yang tua dah ya. Ya. Oke ya. Gua ngalah dah gua. Lu di sini, ya. Sini pokoknya ya. Oke. Lu ngapain? Waduh, malu bang, wah syarah, gua duluan. Udah, kalau enggak berdua dah langsung ya. Iya. Biar cakep dikit gitu, Le. Aduh, udah ganteng ini, udah ganteng, udah. Hai cewek, boleh kenalan nggak nih cewek? Boleh, boleh, boleh. Lagi ngadem nih. Iya lagi ngadem. Gak apa-apa nih kita duduk di sini nih. Iya udah nggak apa-apa. Santai ya. Kenalin nih, kita nih, Bang Dulo ini sama Bang Sule. Emang lagi ngadem juga gitu, nyari-nyari yang adem-adem dah ya bang ya? Iya yang bening-bening. Yang bening-bening itu. Kebetulan ada tetenya ini. Kenalan siapa namanya? Aku Alia. Alia. Iya. Oh, iya. Ini satunya? Intan. Intan ya? Iya. Aduh, pas banget dah. Buat di hati saya tuh Intan. Pokoknya beginilah bang. Buat saya dah. Aku belum kenalan. Oh iya belum kenalan ya? Leman. Aduh. Kan biar romantis. Udah. Bang, ya begitu dah tuh bang. Ya. Jangan abang aja duduk, sana aja duduknya dah. Eh buset. Lah, elah, buat saya nih coba bang. Maruk amat. Wah, berisik banget tuh bang. Tunggu sana dulu dah. Eh buset, Buat lu mau gua ngusir ini. gua ya? Ya iya, buat gua ini dulu. Lu sana dulu dah. Ya udah. Iya. Wah, kayak cewek gua itu. Nah. Bang ya. Kamu lagi ngapain sini? Aku lagi ngadem. Sama siapa? Gak tahu nih siapa. Lah ini siapa? Gak tahu. Bang. Lah, ngapain Tong di sini, Tong? Waduh, Lah bapak lagi ngapain di sini? lah gua lagi ngadem Tong di sini. Ini siapa? Temen ini, temen doang. Ini pacar aku. Lah, aduh Tong. Cuma temenan aja, Tong. Wah, bohong. Ya elah, Tong. Beneran, tanya dah. Emang tadi dia ngapain di sini? Tahu dia tadi cuma kenalan sih. Nah kan? Ya kan, kenalan kan? Kenalan nanti papa suka lagi. Ya kalau suka juga nggak apa-apa kan, jadi sama muda lu, Tong. Lah jangan, lah kasihan mah di rumah. Ya. Lah. Si Belo itu sama siapa itu ribut. Lah, kualat lu. Rasain lu. Apa? Pecahan gua. Lah gua kira nggak ada di sini dia, Le. Lu parah lu. Lah gua kan di rumah pusing. Tahu sendiri, bini ngomong mulu. Bilangin bapak lu. Biarin, ntar dibilangin sama mama. Jangan. Bilangin. Jangan. Lah bilangin. Bilangin. Ntar kasih duit ya. Gua nggak mau. Jangan. Nggak mau. Udah. Bilangin. Gua kasih duit nih. Nggak mau. Buat jajan lu beli sukro. Ya, bilangin aja. Nggak mau. Iya udah ya. Nggak. Ya. Oh, jangan begitu, Le. Lu aduh ampun dah. Iya, biarin. Ah, anak sama bapak sama aja nggak jelas. Yuk pergi. Udah jangan pada berantem. Emang apa, Le? No, ceweknya pergi. Ah.